Mga tugang sa Gararay, maray na hapon po sa gabos ng mga parantabay. Webes na naman ngunyan, mag-iba-iba naman katadigdi sa programang 3D sa GB. Ang programang ini atol sendo sa karayang buot kan opisina ni Albay 3rd District Congressman Raymond Adrian Salceda. Ini po ang sendong amigo sa radyo. Edwin Peralta po. Mag-iba-iba naman kita sa gudyan alas 5 nin pagkahapon, kaya dyan lang kamo. Digdi man ako. Mga nakatutok sa Facebook Live, sa DCGB News Online, sa traditional radio, mga lugar na pigabot kan sa tuyang broadcast. Ano man ang sendong pigigibungon yan, welcome na welcome kamudigdi sa programang ini. Kumusta tabi? Mainit na di, mainit na. Ano, sinyalis na ni kan na summer season? Diyan pag-urulay-ulayan tayo. Sa lado technical si Nems Flora. Sa IT si Jerome Nico Martinez. Daman sa Newsbase Dakol. May mga intern kita halit sa Bicol University. Okay, sige. So, diretso katakan sa tuyang mga istorya digdi sa tuyang programa. Inutuntang ko na ang sitwasyon ngunyan kan palarong Bicol 2026, no? At pangapat ng aldaw ngunyan, saga patapos na ang karawat. Ayan, ano? Kaya, sa iba, mga eliminated na, pasyal-pasyal na. Ayan. Sa iba, naguruli na. Ano pa man pagparagibon nga digdi, ha? Marangayang makauli na siya iba na nagpawalat pata sayang man nga kan experience sa orawang yaon digdi di man kawat na lakaw-lakaw lamang dyan sa mga mall. Yan. Ayos ba gani? Taon-taon doon parang nga sa aga ano pa man ano ni alat ko na. I see. Alat ko na. Di kita nakakonek tatanems natin napaw no. Pakitsikado tabi tatanems baka sila ining ano kudigdi. Di alat ko na. Negative Mada daw tabi tatanems. I-check mo daw tabi ni di kita naka-connect. Baka iba na ang pass sa Wi-Fi. Okay, anyway. So, sabi ko na nga ni mga tugang, haros patapos na ang karawat. Ano? Yan ang grabing experience kan mga athletes, student athletes, na rayaon digdi sa Ligas Pingunyan. Si iba nga ni, nakaunabi na this is the first time ano, na mag-intra sa karawat. First time na maglunad sa barko. Uyugon mo yan. At ali sinda sa mga far-flung barangays, kansendang probinsya.
Yo. First time na, siyempre, ang gusto sabihin ko, sa mga ali ini sa isla, ano? Island province. We have Masbate and Catanduanes. Iyon ang mga island province tarigdi. First time ninda makalunad sa barko. Yan. First time ninda makatravel pasiring digdi sa Legazpi City. Iyo. First time nindang mag-intra sa palaro. Puro ni first time. Sa pagiging first time athlete ninda, first time nindang nakamtan ang gold medal. Yugon mo yan. Ha? Kaya very emotional si iba na iyo yan, first time na mag-entra sa Bicol Meet, nakakuaki gold medal. Ha? And at the same time, aside from that first time sa biyahe sa barko, first time na makadigdi sa Legazpi, ha? First time pa nindang makalaog sa mall. Ha? Yugon mo yan. Tado man sa lugar ninyo, wala man. Ha? Lalo na sa mga barangay, dahil man kisin malugsot sinda sa banwa, wala man damang kimol. Kaya, dakulaon na eksperyensya. Ha? Urawang yaon digi sa Legazpi, i-approve siya rin ninda ang pagkakataon. Tanua rin pa rin sinda makabalik digdi. Ha? No rin naman sinda makabalik. Pagtapos kan karawat, balik duman sa isla, balik sa barangay ninda. Oh. Baka? So, yun yung pagkakataon. And itong sa mga first time na magdigdi, first time na manggana ng gold, mauli sinda duman sa lugar ninda, may heroes welcome na itatao sa inda. And ito mga first time na ito, makakakawat sa palarong pambansa sa Agsur. Anong Agsur? Agusan del Sur. Yan. Duman sinda makawat. So, dara ninda, bako na so school division ninda, bako na so probinsya na ninda, no di so Bicol region na. Ayan, ano? So, dakulao na experience siya pagkatabi, ano? Kaya ning mga akin na ni. Okay. So, yun yan. Congratulations, tabi, sa mga, yung mga first-timer digdi, pero nagpailing ng abilidad sa iba-ibang, yan ang sporting event. Lalo na itong taga Catanduanes, 11-year-old na aki, rumdumunta kan bagyong uwan, rinapado Karamoran, Barangay Tubli, pinadarapa sa indang mga arong duman. Ang Barangay Tubli saro sa mga talagang hardest hit kan bagyo. Itong si Nazareno ba ya? Okay na, boss? Kasunod Ha? na. Start ko, taday na kukunin. Uning saro lugod. Ayos. Iyo. Hindi, ako yan lang, passport lang. I see. Okay, dali lang. Napag-restart mo. Okay. So yan, ito very emotional baga so aki. Pero as compared kan mga yaon digi sa mainland, nakilaban so aki. And sabi niya na itong panggagana niya sa swimming, ialay niya sa pamilya niya. And itong ma-receive niyang incentive, gagamiton, mapairahay so arong nindata, nagaba nga ni kan bagyong uwan. Which is not enough. Bako ba ito sufisyente na makapairahay kan harong ninda? Yo? Pero despite kay ito, natawan sinda, kumbaga, na-inspirar siya. Okay na, boss? Connected na. I-pan mo na lang. Okay. Sige, salamat. Okay. So, despite ka ito sabi na nga ni,
yan ang pinadagos man garare kan aki so sa iyang aspirasyon or kamautan na magkawat. Ha? Iyo? Ngunyan, nanggana siya ki gold medal, may sarupang silver. Ito, passport niya na ito para duman sa Agsur, palarong pambansa. Yan, ano. Adi, sabi nga na ito, medyo dihado. Suaki. Nataman, duman sa man ki Olympic size swimming pool. Saan ito nagpaparaktis? Sa salog? Sa dagat? Iba man ang paglangoy sa dagat, ang buoyancy. May ukol baga yan. Sa rarom, iba ang tubig. Kaysa sa pool talaga, iba. Pero puminahit siya. So, aki. So, inda ko lang kung ano ang gigibungon niya. Tapos, siyempre, ma-training manggararay, at least for a month, or more than a month, saan ito ma-ensayo? Tayo man pwedeng sa mga resort, tayo may mga swimming pool man. Gura ano man siya nakalaba. Iba ang sukol, 25 meters or 50 meters. Yan. Okay. Anyway, dakol kay mga naisiyan kita. Na mga eksperyensya kaining mga athletes na ini. Ang problema sana, we lack support. Kulang. Aminado kan DepEd na kulang ang suporta. For example, kasuwapon, kasuwapon, ipinaampang sa media so mga weightlifters. Yan. First time na maging regular sport ang weightlifting. Dati-dati, demo sport siya na ini. Ngunyan, ginibo ng regular sport. Kaya diit pa siya na siya nag-intra. Diit pa siya na. Bako man hindi ako kung gabos na delegation, igwa ki entry duman sa weightlifting. Yan. Sabi ka itong coach kan Masbate, nangaya, sabi mi, paano ka mo train sa weightlifting? Iyo nga ang problema mi sa bulod. Mga taga-bulod, kung baga. Ali sa ibang, bako sa sentro. Maski so Katanduanes, ali man sa barangay, araring barangay, so mga weightlifter ninda. Sabi ka itong taga Masbate, ano ang pigigibo nindong paagi para makatrain? At kay po ang training, yung mo pag-alsa, ang pigigamit ninda tatanems, simento. So, simento bagang ibinugtak sa balde, binugtakan ki tugod. Mag-ibong. Yan. Kung perang kilo ito, 20 kilo ngaya, pero an timbang ka na sarong balde. Yan, na simento. Tutugudan ito. Iyo to ang piga-alsa ninda. Yan. Taday nga kami ki standard na gamit. Unlike duman sa taga-Naga na may sadiring gym, ayun nga na yung pigamit digdi sa weightlifting. So mga ali duman sa Naga, kumpleto ki ki gamit. Kaya baga, may mga susulbong siya na duman sa yan ang tugod. Kung perang kilo ngaya. Ayan. Okay. Iningan mapagal sa mga taga-ibang lugar na kulang sindaki access sa gamit.
So, eskwelahan dahil man kakaya na maka-provide kan kaipuan na gamit. So, aside from that, ano pa sabi mi ang paggigibo nindo? What about sa pagkaon? Ta dapat makusog ang ginhawa mo, yugod mo maalsa ka kay 40 kilos. Iyan. Or more than. Kung maloy ang ginhawa mo, ang bitis mo dyan, ang tuhod mo, materiplok. Magsala, ang kamot mo na yung maitaas pa. Inapatok nga ni si Mr. Season. Sabi ko, sir, ano niya ako itong weight class, so timbang na inalsa. Total na ito kan jerk, Buddha is nuts. Sa weightlifting, may jerk, may snatch. Sabi sa kuya ni Mr. Season, ano nga sir, kan mga nakaagi-aki ka pa, nag-weightlifting ka man, taara mo nga yan na jerk mo da snatch. Yan, bako mamagay itong ilunin do sa weightlifting, may jerk, may snatch, ayo. Ang pag-itaas kan, yan ang barbell, kan weight. Sabi ko, sir, kan panahon, nag-weight man, weightlifting man ako. Pero niya ako, ang bait ko katoo, pag-arok. So, ulayan, mag-ibong, may laton. I-lift mo talaga ito, maitaas. Tapos, bibugtag sa baga-baga, siring ang pahit ko. Yan. Yan. Sabi ko, joke man sa natabi. Okay. So, ini ang problema ngunyan kan mga delegation. Kung paano mai-provide sa mga pangangaipo kaning mga athletes. Maray siya na sa ibang mga LGU, ibang LGU, igwa nag-provide sinda ke financial assistance. Yo? Ang ibang probinsya, nag-excel because igo sinda ki mga pigapod na sports academy. Yan. Naantutok sa iba-ibang discipline, iba-ibang klase ng kawat. Bako na yan ang anong ngaran kani, nagtitraining siya na pag may pakawat, dapat all year round ang training. Ngaya sa kung anong sports mo, sige siya na ang training. Tapos, pigpapadara sa mga national competition. Pero sabi ni Mr. Season, na one of these days, na building yan sa likod kan Albay Central, sa may sapa. May pigigibo dyan na building. Iyo palanda yan ang magiging sports academy kan Legazpi City Division. Yan. Maray man. Nanganing iguana kitaman dyan. Ining sa ibang mga athletes na nag-excel sa athletics, sa ibang events, arali ini sa sports academy. Arali yan. Kaya maray ang performance kaning mga athletes nene. So, anyway, yani ba nga ni kanya-kanyang yan ang ensayo. Kanya-kanya sindang gastos. Yan. Okay. Ngunyan, sabi ko nga ni kasuhapon, paano ma-hold ining mga athletes, may potential athlete, Tangunya na ngunyan, dakol ki mga naglilibot digdi sa iba-ibang playing venues, nag-i-scout, naghahanap kung siya ang may potential, na pwede nindang kuanon, nag-o-offer, kaya scholarship. Duman ka na nga mag-eskwela sa Muya. Libre ka nga tuition. Libre ka nga boarding house. Libre ka, boss. Igwa ka pa ki monthly allowance.
kung iisipon, pwedeng kagaton kan mga aki. Lalo na kung ali man niya sa tios na pamilya, can't afford sa mga ano yan ang aralan ko nung yan ang bayad, pwedeng ko anon an opportunity na mag-eskwela sa ibang lugar. Rumdumunta kan mga enot, mga tagidigdi sa Legazpi, kinua, inoferan, dumang ka ngaya sa Angeles City, sa Pampanga. Libre ka, boss. Ano? Libre board and lodging, scholar ka, may monthly allowance ka pa, and iba pang mga gamit, ipoprovide sa imo. Diyo, inako ito kan aki. Maray man talaga magkawat sa track and field. Nagpalarong pambansa, somewhere kung sa ina lugar. Nakalaban, siyempre, taga-digdi man sa Bicol. Ang nakadaog sa Bicol, taga Bicol. Narumdumong ko man ito. Basketball, Bicol Meet, Albay kontra Camarines-Sur. Diyan sa ICR. Close fight sa laban. Anak kapagana sa Camarines-Sur, taga Pulangi. Tado man nagkawat sa Camarines-Sur, so aki. Tayo nga ni, may mga marina offer. Yan. Pero sabi ni Mr. Season, iyan nga, di makiming problema dyan. Basta nga ang purpose mo digdio, makadevelop kita kay mga athletes from the grassroots. From the barangay. Taya man talaga sa barangay ang may mga potensyal. Yan. Kung alimbawa nga pig-offeran, kiarog ka yan, di naman problema dyan. It is up for the student athlete, nagabringon niyan. Pag opportunity baga yan. Lingan yung digdio sa tuya, may mga tagidigdi sa tuya baga, na ailingan ki potential, kinaroan nagkarawat sa Metro Manila. Ngunyan, yan ang dumana sinda nagkakarawat. Siya baga ni palarong pambansa, Bicol kontra NCR. Ang puminangana sa NCR, taga-digdi sa to. Albay. Baka, yan. Tadigdi sa tuya, sa mainland, pirama sinandig mga eskwelahan. Ang public school, dahil man kayan. Dahil pwede sila maka-offer. Ang private school, pwede maka-offer kung anong mga benefits. Yan. Kaya siya iba, pwede man agad mag-transfer. Takon may maray na yan ang offer. For example, ining ngunyan na ilanganin do ngunyan sitwasyon, an bukang bibig ngunyan kan digdi sa basketball sa Albay, Kamalig. Dominican School of Kamalig. Iyon ang ngunyan an bukang bibig. Iyo nga ni an an pambato kan Albay digi sa Bicol Meet. Nakalaog na sa semis. Taga Subagong Aga. Naglaban sa Albay kontra Sorsogon. Yan, close fight. So laban, ginana kan Albay 1 point sana. 81-80. Uyugon mo yan, Tata Nems. Ngunyan, semifinals na. Sa aga semifinals. Ang makakalaban kan Albay, Naga. Represented by ACLC. Dati-dati, ang Naga pag-represent yan kan NCF. So Naga College Foundation. Dahil nangunyan ta, Ama Computer Learning Center na. Iyo makakalaban sa aga kan
Albay, semifinals. Whoever wins, finals na. While igwa pa kikawat ka subagong alas 2, so Tabaco kontra Cam Norte gyud dito. Iyo, Tabaco kontra Cam Norte, inda ko kung siya man ang gana duman. Then sungun niya nakawat alas 4, Sorsogon Province kontra Catanduanes. Iyan sa duwang kawat na yan, laog na masinda sa semifinals, iyo man magbabakbakan sa aga. Ayan. Kaya, yun ini mga eskwela na ini, may mga programa ini para sa mga atleta ninda. May mga offer nga ni. Ayan. Tanganing ma-hold. Ayan. So, kay puan ang suporta. Ito nga ni sa ibang mga athletes, ali sa ibang probinsya, uyugon mo yan, nanubli pa ki spike. Taday sindang magagamit na spike sa track and field. Kaya po na may spike ka. Sapatos ba may pako? Siya iba nanubli sana. May magamit sana. Pero may naling ako tatanems, bako digdi, sa Visayas, tayo ongoing man an regional meet duman. Sa Bisaya, sa Ormoc. Maski ka ito, igwa na makiaro ka na gawi. Di man tuod magsarapatos. Di tuod magsarapatos. Anong ginibo? Sa araw kayo may nitonon baga, di ka man pwedeng barefooted. Subitis ninda, binurubudan ki plaster. Binurubudan ki plaster subitis ninda. Instead of spike, sa plaster ang ibinurubot sa bitis ninda. Tapos may disenyo na sana kung anong brand kan sapatos ngay Adidas, Nike o kung ano pa man dyan. Ano na sana, kinurita na sana kay Pintelpen. Nagdadaralagan, deng spike, pero may binday ang bitis. Tayo nga na iyan, bako man sinda turood magkarawat na nakasapatos. Kung ang sapatos mo man sana, so maloy ang klase, baka mawalat pa so spike. At may nagkarawat na pagdaralagan, nawalat so spike. So swilas, nawalat. O kung bako uman, o luminawa si bitis. So guramoy. At maloy ang klase nga ng sapatos. Pero kato naramdaman ko, palarong pambansa man, Arsenia Sagaray. Arsenia Sagaray, taga Zamboanga. Aki. Nagdalagan nito middle distance, 1.5, 3,000 meters, 5,000 meters. Bitis sana, talagang nakabitis. Di pigbabali ang init. Pero champion ito. Hindi nga ngunyan kung yan ito, nagkawat dito sa Southeast Asian Games. Ito mga, anong arang kayo, mga athlete na talagang determinado. Yan ang nagtaom ang ki-inspirasyon sa mga iba na maski sadit siya, pero maresistin siya. Ayan. Dakulon. Kaya ining araw kaning mga parakawat na ini at na sinda nagkamit kay mga medalya. Next year mas lalo pa sindang papakusugon. Ayan, ta mga aki pa. Ayan. Kay puan pa kay mas dakol na ensayo, but syempre kay puan man kay suporta. Kan mga private individual o kung may mga sponsor at ang aning ma-inspirar man ang mga ini, lalo na sa mga ali sa barangay, tatanems, mapasiring sinda sa agusan, wala man sinakibalon. Di man kaya kan magurang na mag-provide kay araw kaining kantidad, so pangkuro konsumo man lamang. Although,
Primi na iyan na sagot ka na delegasyon. No di, su personal na pangangaipo man. Kan aki. Kay po man may balon. Ha? Unless otherwise, ikaw sponsor na. 1,000 lamang sa imo. May pamasahe ka lamang, pambakal mo lamang kung ano-anong pangaipo mo. 5,000 nga sa imo. Ayan. Siyempre, alambawa, tauan man stipend kan, allowance kan, Bicol. Pwede naman itong isa taong allowance, pwede naman iwalat ka na sa magurang. Wala tayo nila sa mo. Tapang kuro konsumo man nindo. I-negosyo mo lamang kung anong pwedeng ikanegosyo ka yan. Okay. Sige. So, 20 minutos po bago mag-alas 5 nin pagkahapon. Mabalik po kita. An oras hatod sa Indokang. Tadwilight, gaan ng may kasama. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Ang ubo at hika hindi na pinatatagal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, but easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number 1, always at your service. Okay, sige. So, diretso na po kita kan sa tuyang mga istorya digdi sa programang 3D sa GB. Congratulations Palantabi sa LGU Pulangi. Yan. Awardee sinda sa duman sa World Trade Center. Ngunya na aldaw so recognition sa Legislative Award si Vice Mayor Cherry Sampal and mga miyembros gayod kan sanggunian bayan kan Pulangi iyo an nagresibi kan recognition. Bot sabihon maray an palakaw. Maray an palakaw kan yan ang LGU Pulangi susanggunian kabataan. Okay. And saro pa duman si Kong Adrian Salceda. Saro po ini sa mga congressman digdi sa Bicol na suportado itong proposal na haliuna ang provincial rate. Kumbaga, susweldo. Yan. Kundi ako nasa sala, si Kong Adrian, saro ini sa mga co-authors kan proposal na aliuna ang mga regional wage board and itama na sa national wage board. Kung ano ang rate duman sa Metro Manila, iparatas na siya na, parareyo na siya na sa mga probinsya. Yan, nagkaparang mga Bicolano congressmen ang nagpahayag din suporta na haliunaan mga provincial rate na ni. Ipatas na siya na duman sa national kunpira. Kung alimbawa ang national rate is 700, di pareho na, pareho na ang rate sa probinsya man. Iya po. Okay. So yan. Bueno, so diretso po kita kan iba pa niya itong mga istorya digdi sa tuyang programang 3D sa GB. Mainit na tabi, mainit na talaga. Okay. Ito na.
Ta may pig-anap kita digdi. Oh, sige. One, may pahayag digdi si Kong Joey. Alato na ta. Ilipig-iling ko. Ining manunungod sa bako. Iba man ini. Sige. Ini pong manunungod sa at garo na wara lugod so ano ko digdi ayan. Okay. Anyway, sige. So, balikan tatabi. Iba pa niya itong mga istorya digdi sa tuyang programa. Kasusaro, nagpalos na maganin pahayag si Kong Joey manunungod duman sa posibleng impact sa ekonomiya kan Pilipinas. Ining tension duman sa Middle East. Ano? Yan. Na apektado kita pag-abot kan mga oras sa lado ekonomiya. Iyo? Yan. Okay. O, sabi nga ni baga ni Kong Joey na dapat magkaigwanin fuel aid, OFW safety sa tahaw kan karanabukan duman sa Medio Oriente. Ta, as an economist, nailing niya kung ano ang mga posibleng mangyari. Yan. Tama lang kaw ang singil ang pamasahe. Aw bako pa man. Malang kaw ang presyo kan petrolyo, which is iyon na nga ni effective na kasusaro kan Martes. And much more kung maglampas pa nin ano yan nin $80 kada bariles, mas lalong maapektaran kita. Yan. Marenapon kay Pading Noel. Salamat tabi padi sa pag-antabay. Iyo yan. Kaya siyempre ini po may piga-apod ining domino effect sa mga tao. Yo? May domino effect ini na once na araw kayan ang mangyari mananggad, kung maglala pa ang sitwasyon duman sa Middle East, dai makaluwas ang mga oil products, apektado po ang global economy. Ayan. So, ano ang mangyayari? Apektado po kita. Bako? Yan. Kaya ang sabi kan gobyerno nga ni, na may kung ano-ano ang mga proposal na gigibo. Si Kong Joey, nailing niya kung ano ang mga posibleng mangyari. Pag-abot kan mga aldaw. Kaya pigaagad niya na sa gobyerno na kung pwede magkaigwanin fuel subsidy. Yan. Et cetera. Ining mga OFW, iyon sa tuyang, kumbaga, dakulang tabang sa dollar remittances, maapektaran pag-abot kan mga aldaw. Iyo? So, siyempre, apektado man kita kayan pag-abot kan oras. Iyan. So, dapat magkaigwana po nin pag-aadal ngunyan ang gobyerno on what to do. Tanganing maibsan ang epekto kaini pag-abot kan mga aldaw. Mauna kita, arayoon man ngaya ang Pilipinas sa Middle East. That is true. Totoo po, arayo. Pero rumdumon ta na nagkukuha kita kan petrolyo diyan sa Middle East.
Yan na pigapod na Dubai crude. Na kung alimbawa itong Strait of Hormuz na duman nag-aaragi ang mga oil tankers, dai duman paaragiyon kan Iran, tasabi kan Iran Revolutionary Guard, babantayan mi ini. Na dai ki makaluwas. Sabi man kan US Navy, i-escort ninda sa mga barko na kargado ki petrolyo. Pag-araw kayan, chances are, mapuuna naman dyan ang barakbakan. Na kung maapektaran na yan, yan na Strait of Hormuz, garo yan strait, garo yan dagat yan, pero saray-saray sana, diyan nag-aaragi ini mga cargo o mga oil tankers na ini. Kung da yan paaragiyon diyan, mahold yan, paano ang supply sa ano yan, kinaaban? Apektado. O di apektado man kita digdi. Rumdo monta na kada hero tadigdi o nagagamit kita ki petrolyo sa manufacturing, etc. etc. Kaya po yan. O ano mangyari sa tuya? Ano? Pendiente siyempre sa produksyon. Ayan. Okay. Kaya difícil, ano? Ngunyan, bilang antisipasyon man, may mga proposal na kung pwede, ibalik sa mga dating style ka ito. Anong dating style ka ito? 4-day work week. 4 na aldaw sana ang trabaho sa gobyerno. Hindi ako kung sa pribado. Sarong aldaw, work from home. Nga nga makatipid-tipid sa kuryente. Imbis na Monday to Friday ang trabaho, Monday to Thursday sana. Pag Biyernes, sa arong siya na kamo. Nganing, daing konsumo sa opisina kan aircon, kan kuryente, etc. Makatipid-tipid nga lamang. Pero pigkaadalan pa yan kung posibleng mangyari. Bako yan uro-orada. Pero kung mas lalong maging matindi ang tensyon duman sa Middle East, pwede yan ipasunod kan gobyerno. Yan. And at the same time, o naman may proposal man, na kung diretso ang aumento sa presyo kan petrolyo, which is effective na nga ni kaso sarong aldaw, piso so almost 2. So, aumento sa petrolyo. Pigadala ng ngunyan kan LTFRB kung pwede magkaiguanin provisional fare increase. Provisional. Para mentras man sana. Manggura ano? Gura ano ang pwedeng umento sa singil sa pamasahe. Ayan. Dahi pa man, pigadalan pa. Sabi kan LTFRB, kung magbaba ang presyo ng petrolyo, mababa man ang singil sa pamasahe. Ayan. Depende. Kaya, apektado man kita gararay. Ang loss sa kanita times, mauso naman kani ang ralakawan. Ralakawan porsyon. Maray man nga ni, ta exercise lamang. Dakulo naman kayo makakansyawan, si Arog nga kay ni naglalakaw na siya ng tawara pirak. Naramdaman ko yung katukan mga panahon. Ngilala mo ato tatanim si Ingoy, ura pirak. So sige siya ng lakaw, daragaligaspi. Yan. Pero exercise lugo dito, yung mo, daragaligaspi biglalakaw ka ito, aral daw. Maoran ang magmainit, sige siya na katong lakaw. Kita, ngunyan, makatipid-tipid man kita, walking ang pahit, ano nga, boss, dahil kang pamasahe,
Igwa nga yan, o di, exercise ini. Ang paglakaw-lakaw. Pero di man talaga kipamasahe. Lakaw-lakaw. Ang pahit. Takay po naman talaga magralakaw-lakaw. O pwedeng araw kayan. Ngunyan, ngaya, bisikleta. Yan. Pwedeng mausyo naman kanian bisikleta. Yo? Exercise man gararay. Ang problema kanita kung magparabisikleta, mamahal man ang bisikleta. Takon in demand naman ngayon magbisikleta. Apwera kayan, ang chinilas, mamahal man. Mapatong man ang chinilas. Or sandal. Tayo ang gagamitin paglakaw. Kung may sapatos ka, pwede. Pero maoras man iyan, kay puwa naman, mamahal man iyan. Iyo manggararaya di. Ayan. Sana, di man inimaloy na problema naman sa Middle East. Because bako man siya nasinda, bako man siya nasinda ang magkakigwa ki problema. No di, an enterong kinaban. Taali sa enda ang supply kan petrolyo. Dahil na magsurog sa ibang nasyon. Yaning, dahil na magdakula pa ang tensyon. Kapag nagsurog ang ibang nasyon, yan, it's either na sumurog sa Iran or sumurog sa ngunyan baga, US, Israel ang nag-aapil. May magprovokar dyan na saro, madadamay sa iba. Ayan. Madakulaon ang iriwal dyan. Di, yan ang problema. Ano? Yan ang kung mag-escalate pa yan lalo, difficile na. Okay. Sige. Bueno. So, sa natatarang nagkaparang minutos ka sa tuyang programa, oy maglikay-likay tabi kita, no? Ngunya na mainit ang panahon. Difficile na ang heat stroke, heat exhaustion, heat cramps. Kay puwan siya na inom dakol na tubig. Buda di magparabaralad. Kung mainito na poon alas 9, sagod alas 4, di ka mo magparabaralad na difficile. Kaya nga ni, sabi ko kasubago, sa kasudma sa media briefing kan DepEd, ang karawat lalo na sa athletics, open field bagayan sa bio, dahil sindang kawat na yan ang uddo maghapon as early as 7 o'clock in the morning dyan, tapos ko pamang mainiton dyan sindami na purong kang karawat, then later in the afternoon araw kaning oras dispis naman ang karawat. Takon, pagkawaton mo yan na udto may nitonon, dipisil, dakulon dyan ang madidismayo. Pwede magkaigwa ki heat stroke, heat cramps, heat exhaustion, etc. Mga heat-related illnesses. Ano? Kaya kita man, iyo man ang dapat ng gibuhon. Magsulog kita ki light clothes. Tapos, drink more water. Kung mainiton, dumuman ka mo sa malimpoy. Yan. Tapos, kayab-kayaban mo. Iyo yan, paparus-parusan mo. Iyo? Okay? Bueno, mga tugang, for the meantime, mapaara muna tabi kita digdi sa tuyang programa ngunyan pagkahapon na ni. So, sigararay, minapasendo o nagpasendo ang programang 3D sa GB. Atod sendo sa karahibot ng opisina ni Albay 3rd District Congressman Raymond Adrian Salceda. Salamat po kansanong padagos na pag-antabay. Sagod naman kita sa aga, sa parihong oras, parihong istasyon. 3D sa GB. Sa indung nadangog ang programang 3D sa GB. Ang tabayanan giraray ang masunod na presentasyon kan programa digdi sa DCGB. Salamat kan sa indung pag-antabay. Inihahatod sa inyo